Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár uggwá bái, ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kessú engilla Bangladecór modé dó ar engilla kemor bútore kessú engilla hóraf ham ókkol ar engilla kemor babote kessú hotábattára hoiyúm. Ar yar baade kessú engilla Indonesiar modé kessú Ruáingga ókkol bul loiyóre zargói de inor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé ziín niki engilla kemor Bangladecór modé kessú Ruáinggar malumátoré tulí dóijje de, zibá niki political right or zimmadar zibá niki asé, ibár torfóttun kemor bútore zedún niki maramari ar haçahaçi, dóradóri ziín niki engilla kemor bútore accíl de asé, iínoré wafes political right or torfóttun becadi ar engilla kucíc goríyoré beggúlun córhar óite, pablik óite, engilla oinno oinno gurúfor manúic óite, iínoré beggúnoré ettefakor sáte milai diyé hoódde, yiánoré engilla UN High Commissioner uggwá zimmadari, political right or zimmadar ekzon hotá hoibar ezazot asé de ibáre welcome goijjé de, yiánoré becá-becí cúkuriya yó adai goijjé. Ar yar baade ziín niki engilla kemor bútore muúmikká engilla Mog bagiye Ruáinggare genocide goijjé de, maradára goijjé de, iínor zulúm háiyoré Bangladecór modé sára loiyó de manúic iínoré Bangladecór political right or zimmadaror torfóttun engilla ítararé, ítarar malumátoré, ítarar hána finaré, engilla ítarar zedún niki engilla mosala ókkol asé, iínoré engilla becadi ar engilla taalukot engilla ham gorí zaibolla buliyóre political right or zimmadar ekzone hoiyé de yiáno zana giyé. Baade ziín niki engilla kessú political right or zimmadare yiáno Mog bagi loiyóre Bangladecór hókumotoré ziín niki engilla criminal Mog bagi hoóde ibáye goijjé de yiánor harone becá-becí Mog bagiye Ruáinggare genocide gorónor zoriya becá-becí lak lak manúic ókkol wafes Bangladecór refugee bona foijjé de yiánor modé becá-becí Mog bagiye genocide goijjé de iínor kessú hákikot uddú añárar torfóttun fura biodata asé buli hoiyóre ibár torfóttun hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade becadi ar engilla kessú engilla Bormar modé wafes cánti firi nuaite ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi loiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun ítarar loi totaluk gorá bondó gorá foribó. Ar ítararé repatriation goráibolla buli ze manúic iín niki Bormar ziín niki terror Arakan Army asé, ítararé dibolla Bangladece ziyán niki program goijjíl de asé, iínoré honóttor modé kobul diya nozaibó. Ar ítara hodún cóntarací, ítara hodún suddi yiánolla buliyóre Bangladece honó siffe ítararé wafes Borma ókkoloré ítarar átor modé repatriation goráibolla Ruáinggare goráibolla muúmikká ziyán niki goijjé de yián Bangladecór hókumote nakamiyab óiye de yiánoré yó becá-becí political right or zimmadar ekzone hoiyé de yó dahá giyé. Ar yar baade ziín niki Bangladecór UNHCR foijjonto, ar UN foijjonto, WFP foijjonto, World Food Program or torfóttun engilla Ruáingga refugee modé becadi ar háiddo doronor zoriya, ar engilla Ruáinggare becá-becí engilla modot gorónor zoriya, Ruáingga refugee kemor bútore maramari, kúna-kúna ziín niki ódde asé, iínoré zoldittú zoldi baraiyé de WFP ókkole. Ar UNHCR ítararé háiddo donor zoriya becá-becí ítara nizor decór wotónoré, wotónor nam nicána foórai felér, ar ítara yadgari foórai felér de Arkanor bútore zaito nosadde, yiáno kessú political right or zimmadare tulí dóijje de yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla kessú siyasir modé ar engilla becá-becí UNHCR ottún engilla document fottor kessú Ruáinggar malumátoré tulí loibolla buliyóre siyasir modé yar bútore kessú engilla Arkanor bútore document fottor foóñsaibolla buliyóre, engilla Ruáinggare repatriation goríbolla buliyóre, wafes Borma ókkoloré engilla razi robbot UNHCR uddúa Amerikanor uddúa sáñt táki baade wafes Bangladecór modé kessú manúic ókkol Arkanor modé foóñsaibolla biodata ókkol siyasi ofisor modé loibolla buli engilla hókum gorá giyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar engilla yar baade kessú Mog ókkole Bandorbonor modé becadi ar engilla kessú Mog ókkole engilla kessú din bodin engilla meeting gorér, ar Nepalor modé yó becadi ar Mok ókkol ingilla Arkanor bútore Mok ókkolore becadiyar beton ókkol barái di di, fous ókkol banaibólla Mok bagi ókkolor torfóttun becadiyar kucíc gorér. Ar ingilla din bodin ítarar torfóttun yiánoré kiliyar gorédde, añárar ziyán niki ingilla Mosud Arkan hoóde yiánoré nizor dec banaibólla bóliyoré añárar torfóttun meénnot goijjí, ar meénnot gorí baade ziín niki Bormar hókumotoré añárar torfóttun duñraiyí de yíanolla bóliyoré añára furafuri Arkanor modé añára hókum goríyum bóli hoiyóre ingilla wafes Mok bagir hotá hoibár ezazot asé báiye aziya ingilla uggúa dhoóñr midiyaré intarviu diyé de híntu zana giyé. Ar becá-becí ingilla kessú ingilla ziín niki Cíyang ókkolé ar ziín niki ingilla Marma asé, itarar torfóttun becadiyar ingilla Mok bagi loi miliyóre wafes Arkanor modé tará cánti goríyoré, tará bocóbas goríbolla, ham goríbolla bóliyoré, Mok bagi loiyóre, ziyán niki Cina loiyóre to Marma koum ziín asé, itarar torfóttun mumkin ingilla aró becadiyar baráiyoré ham goríbolla bóliyoré kucíc gorér hoódde, yiánoré saf goríyoré dahá giyé de, yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla kemor modé kessú ingilla cóntarac ókkol, dhaháit ókkol barónor zoriya kessú ingilla manúic ókkoloré dóri dóriyoré thiañ fucá ókkol gunari loór hoódde, yiánoré yó kemor bútottu maincé añáráre riport goijjé. Ar ziyán niki ingilla Kutufalong kemp 20 hoóde estecon, yiánor modé uggúa Sólimulla, bafor nam Dil Muhammod, ar itaré ingilla raitor 12ta bade loi giyé goi, loi zai bade itaré suk baniyóre ingilla becá-becí mara-dara goijjé. Ar yar bade itarar torfóttun ingilla thiañ yó 50,000 thiañ dóre Bangla thiañ maiggé hoódde, taró femilir membor ekzone añáráre riport goijjé. Ar yar bade ziín niki ingilla, ziyán niki Zadimura, Musuni Zadimura hoóde ekkán zaga, yiánottún ingilla sairgúa femili feran furintú fargarai de thaimor modé ingilla kessú dhalar ókkolé suk baniyóre ingilla taráre aijja 4-5 din foijjonto tará thiañ fucá di no farónor zoriya itararé becadiyar ingilla bondo gorí raikké, kintu itararé ekzonor fisé 60,000 thiañ dóre Bangla thiañ wafes itarar dhalar ókkolé mager hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla becá-becí ingilla Ruáingga koumor hálotoré becá-beciyar ingilla kessú tará kriminal bútore gorédde kessú dhalar ókkolé, ar tará kessú mojbur gorí féledde manúic ókkoloré, kemor bútore becá-becí ingilla manúic óiya no óiya manúic ókkolottún thiañ fucá ókkol dohól gorér hoódde, yiánoré yó añáráre kemor bútottu báiyainde riport goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla kessú ingilla Baluháli kemp 9, kemp 10or, ziyán niki ingilla kemp 12ttún, Thénghalittún, kemp 19ttún kessú manúic ókkol, kessú maiyafuain, morotfuain ókkol Bangladecóttun wafes Indonesia zaibólla bóliyoré but ekkán loiyóre ziyán niki ingilla giyé goi de asé ya 2-3 dinor age. Íntun ekkán but ingilla samilar modé Mok bagiye dóriyoré 20 zon maiyafuaindóre dóriyoré ingilla aijja loi giyé goi, loi zai baade ítararé becadiyar zulum ottisar gorér hoódde, yiánoré yó uggúa báiyor vidiyo, aññí onoráre muúmikká vidiyo gán dahái no farir, kiyólla hoilé YouTube channelor ingilla copyright mare de, yiánolla añárattún becá-becí niyom kanun mana foré de, yiánolla bóli onoráre vidiyo dahái no farir. Añárattún ingilla kessú Arkanor bútottún báiyainde dekónor zoriya Ruáingga koumor maiyafuaindór hálot ingilla mojbur gorí félaiyé Mok bagi ókkolé, dóri dóri ítararé rep zulum gorér, ar ítararé Malaysia, Indonesia loi zaiyum hoi hoi ekzonor fisé 5 lak, 6 lak thiañ dóre Bangla thiañ ókkol loór hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla becadiyar ingilla kessú ingilla NUG loiyóre ar ingilla PDF or tarár dormiyanor modé ingilla ICC zimmadar ókkol loi miliyóre ham goríyoré muúmikká ingilla NUG re tokka baráibolla, hókumotoré aníbolla bóliyoré furafuri NUG r cif zibá asé ibár torfóttun ingilla develop goijjé. Aró ibár torfóttun muúmikká zimma adai goríbo de ingilla Bormar president hísafe muúmikká hamoré loibolla bóliyoré, budoré goríbolla bóli ibár torfóttun muúmikká kucíc gorédde, yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Saudi Arobe kessú Bangladecóre ar ingilla Bangladecór refugee kemor bútore ziín niki children, fuain ókkol, youth, student ókkol asé, ítararé becá-becí ingilla kessú kurma ókkol modot goijjé. Ar ítararé modot goijjé de ér bútore becá-becí fuaindói kurma ókkol háiyoré ingilla Saudi Arobor Prime Minister, hókumotolla edde zibá Prime Minister asé, Badcá Amir Salman bin Abdul Aziz ibálla bóliyoré kemor bútore zedún niki ingilla gura fuain youth ókkol asé, ítarar torfóttun becadiyar kucíc cúkuriya gán welcome goijjé de, solok goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Aró ingilla muúmikká 4 billion foijjontor muúmikkár ziín niki Bangladecór refugee student fuain, youth fuain asé, ítarare beca diyar engila kessú no fade inoré yó dibolla buli World Food Programore wada diyé. Ar engila beca diyar engila kessú engila zibá Qatar asé, Qataror torfóttun Rohingya refugee kemor bútore engila 25 dollar billion foijjonto modot goríbolla buli refugee lla buliyóre Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé, kintu íba 2-3 din baade engila modot goríbar acá asé. Ar engila ziín niki engila taráre hána fina, racon bottor, dabai ocúk, mumikka dibolla buliyóre engila Qataror hókumotor torfóttun zibá Prime Minister Doctor Yunus asé, íbar hañsé hoiyé dé yiáno zana giyé. Ar engila beca diyar engila Bangladecór modé yó dhoóñr uggúa meeting boiccé dé BNP Awami Leagueor, ziín niki engila Prime Minister mumikka búthor modé hissá loibolla buli mumikka toiyari loddé, mumikka engila Bangladecór Doctor Yunusoré hókumotor modé búthor modé tíaito no dibou dé yiáno zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.